Nan dam cio hna maw? 2025 Chiapa ni 9 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Chin hriamtlai phu mah le mah kar buainak cu ramkhel ning in a phichuak kawl ding in NUCC nih forhfialnak an tuah. Chinram chungah a cang cuahmahmi Chin hriamtlai phu mah le mah kar buaibainak kongah hriamnam he a phichuak nan kawlmi hi ngol cang u law ramkhel ning in ceihmainak he a phichuak kawl cang u tiah National Unity Consultative Council NUCC nih July ni 8 ah cathanh an chuah. NUCC cu atu lio Chin hriamtlai phu mah le mah kar ah i hmuhthiam lonak ruang i buaibainak a chuakmi ruangah hin a hnu i thil a cang te dingmi kan ruah ah kan thin a phang ngaingai. Chin hriamtlai phu hna nih pau dohthlennak ah mipi hna zawnruahnak ngei in mah le mah kar buaibainak kong i hriamnam he a phichuak nan kawlmi hi a rannak in ngol cang u law ramkhel ning in ceihmainak he a phichuak kawl cang u tiah kan in nawl ko hna. Cu pinah a herh ahcun ceihmainak he a phichuak nan kawl tik zongah kan in telpi hna lai i kan si khawh chungin kan in bawmh hna lai tiah National Unity Consultative Council NUCC nih an thanhmi ah an langhter. A luancia July ni 5 ah khan Falam peng chungah hrambunhmi CNO CNDF nih sac ralkap an um ti lonak CDF Hualngoram humhakmi Rikhodar khuapi ah luhhnawh in kahdohnak an tuah i khuapi an chuh hna pinah Rikhodar khuapi i a ummi Chin National Army CNA Brigade 4 sakhan zong an kah i an lak chih. Cucaah Chin hriamtlai phu mah le mah kar buaibainak hi a fak chin lengmang tiah theih si. CDF Kanpetlet nih a voihnihnak Basics Military Training an dih. ULAA cungah an i lawmhnak an langhter. Chinram Kanpetlet peng chungah hrambunhmi Chin Defense Force Kanpetlet nih a voihnihnak Basics Military Training cu tlamtling tein an dih kong le training an dih khawhnak ding caah a bawmchantu hna Rakhine ralkap AA le ramchung ramleng i a ummi mipi hna cungah an i lawmh kong July ni 8 ah an thanh. Cu pinah Cindui khuapi le Kanpetlet peng chung i a ummi kum 18 in a cunglei mino pa paoh cu ahohmanh zaam loin a voithumnak Basics Military Training kai dih ding in Chin Defense Force Kanpetlet nih sawmnak an tuah kong an langhter. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah CDF Kanpetlet cu mizapi nih nan kan zumh i nan kan cohlannak thawng le nan kan dirpinak thawng in a dirmi phu a si. CDF Kanpetlet cu Chinram thlanglei Kanpetlet peng le Tindui khuapi aiawh in a dirmi phu kan si tiah Chin Defense Force Kanpetlet nih an thanhmi ah an langhter. Tindui khuapi cu CDF Kanpetlet tal in Chin Brotherhood le ṭangṭi phu pawl nih a liamcia 2024 April 29 ah an rak lak khawh. Kanpetlet khuapi i a ummi sac ralkap pawl cu a liamcia 2024 December 22 ah khan khuapi chuahtak in an zaam dih caah Kanpetlet peng chungah sac ralkap an um ti lo tiah theih a si. Kale peng Nongyangping khua um sac le Pyusawhti sakhan la kahdohnak ah sac paruk an thi, pakhat an tlaih. Sagaing ramṭhen Kale peng Nongyangping khua ah sac ralkap le an kuttang Pyusawhti pawl nih umhmun an khuarnak sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah i an lak khawh kong le sac ralkap paruk an thi i minung pakhat an tlaih kong Kale pengkomh Pakapha nih July ni 8 ah an thanh. July ni 5 ah Kale peng Nongyangping khua ah sac ralkap le an kuttang Pyusawhti pawl nih umhmun an khuarnak sianginn cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in corporal pakhat tal in minung pahnih le Pyusawhti pali tiin an dihlak fonh minung paruk an thi i Pyusawhti pakhat zong kan tlaih pinah sac ralkap pawl sinin BA 100 meithal zun khat, C3 meithal zun hnih, carbine meithal zun li, 60 mm kuan 12, carbine kuanfang 1175, 7.62 kuanfang 509, 5.56 kuanfang 58 le Generate lunghnih zong kan lak chih khawh. Kahdohnak caan chungah ṭangṭi phu in nunnak liammi kan um hraw lo nain ralkap pakhat nih hliamhma tuar tiah Kalay pengkomh Pakapha nih an thanhmi ah an langhter. Naphe peng Nayikan sac sakhan in a zaammi ralkap thar pahnih cu an hriamnam he an tlaih hna. Magway ramṭhen Ngaphe peng Nayikan Byuha-kung sakhan in a zaammi sac ralkap thar pahnih cu an hriamnam he an tlaih hna kong People Independence Army PIA nih July ni 8 ah an thanh. June ni 30 ah khan Nayikan Byuha-kung sakhan in a zaammi sac ralkap chungtel pahnih cu dothlennak hriamtlai phu People Independence Army PIA nih an tlaih hna. An tlaihmi hna sac ralkap thar pahnih sin in Inaga bomb lungli, Kucheh bomb lungthum, MA1 meithal zun khat, MA3 meithal zun khat, kuanbawm pasarih, 5.56 kuanfang 280, ralkap lukhu pakhat le thilri dang zong PIA hriamtlai phu nih an lak chih tiah theih si. Kan tlaihmi hna sac ralkap thar pahnih hi hramhram in sac ralkap ah luhter a tongmi an si. Naypyidaw Ramete sac ralkap training sianginn in training a dihkami an si i sac ralkap nih Nayikan Byuha-kung sakhan ah an kuatmi hna an si. Hramhram in sac ralkap ah luhter a tongmi a dang ralkap thar pawl zong ralhmai i an i kuat hna ahcun PIO PIA sinah pehtlaihnak tuah u law mizapi sinah rak i fonh cang u tiah People Independence Army PIA nih an thanhmi ah an langhter. KNLA le PDF ṭangṭi phu nih Tukha sac sakhan an lak chap. Tanintharyi ramṭhen Ṭhawe pengkomh Thailand Myanmar ramri i a ummi Tukha sac ralkap sakhan cu Karen National Liberation Army KNLA le People Defense Force PDF ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an lak khawh i a dang sac ralkap sakhan pakhat zong an kulh i an kah lio kong PDF le Karen National Union KNU thonglaknak hrampi nih July ni 8 ah an chim. July ni 7 ah khan KNU Brigade 4 hmunram chung i a ummi Tukha sac ralkap sakhan cu KNLA le PDF ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah caah sac ralkap pawl Thailand ram lei ah an zaam dih i ṭangṭi phu hna nih Tukha sac ralkap sakhan cu a ningpi in an humhak cang tiah theih a si. Sac ralkap thazaang 40 hrawng nih umhmun an khuarnak Tukha sac ralkap sakhan cu KNLA le PDF ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak khawh cang. A pawngkam i a ummi sac ralkap sakhan pakhat zong an kulh dih i pehzulh in an kah cuahmah hna. KNU hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih March, April, May thla le June thla chungah Thailand Myanmar ramri i a ummi sac ralkap sakhan 14 nak tlawm lo cu kahdoh in an lak khawh cang. KNLA le PDF ṭangṭi phu hna nih Thailand Myanmar ramri Ṭhawe pengkomh an humhak khawhnak ding caah an kah liomi sac ralkap sakhan pakhat lawng a tang cang tiah PDF le Karen National Union KNU thonglaknak hrampi nih cun an chim. Pekong khuapi um ralhrial sakhan pahnih ah sac nih vanlawng in bomb an thlak i ngakchia tal in chungkhar khat khuasa minung pathum an nunnak a liam. Shan ramkulh le Karenni ramkulh ramri i a ummi Pekong khuapi nitlaklei hmun um ralhrial sakhan pahnih ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i kum li ngakchia pakhat tal in chungkhar khat khuasa minung pathum an nunnak a liam kong Pekong peng People Security Force PK Police nih July ni 8 ah an thanh. July ni 7 zan suimilam pahra le cheu tluk ah Pekong khuapi nitlaklei hmun i a ummi ralhrial sakhan pahnih ah sac ralkap nih a ruang um loin raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah sualnak a ngei lomi kum li ngakchia pakhat, kum 16 nu pakhat le kum 26 pa pakhat tiin chungkhar khat khuasa minung pathum cu hmakhat te ah an nunnak a liam i naupawi liomi nu pakhat tal in a dang pathum nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Sac ralkap thawngzamhnak nih cun an li in thawng an thanh i PDF sakhan ah bomb kan thlak khawh i PDF chungtel pawl a thimi le hliamtuarmi an um tiin thawng an thanh. Tualchung hriamtlai phu nih hmunhma thianghfelnak kan va tuah i sac ralkap nih an thlakmi bomb pathum chungah a puak lomi bomb lungkhat zong kan va thianhfel tiah Phekhong peng People Security Force PK Police nih an thanhmi ah an langhter. Kanbalu peng ah rallam chialmi sac an kah hna i minung pali an thi. Meithal zun khat an lak. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng ah rallam chialmi sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna caah sac ralkap lei in minung pali an thi i meithal zun khat zong an lak kong Ye-U peng Pakapha nih July ni 8 ah an thanh. July ni 7 ah khan Kanbalu peng Nape khua pawng ah rallam sial in a chuakmi sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl cu tualchung hriamtlai phu nih rak bawh in an kah hna caah sac ralkap pali an thi i G3 meithal zun khat zong tualchung hriamtlai phu nih an lak chih. Cu pinah hliamhma tuarmi zong an tam caah sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl cu hnu an kir ṭhan tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Kanbalu pengkomh Pakapha le Tlangṭi phu hna nih kan kalpimi a si i Tlangṭi phu lei in nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um hraw lo tiah Ye-U peng Pakapha nih an thanhmi ah an langhter. Mawkaw le Come khuapi ah sac nih bomb an thlak i tualchungmi pali an nunnak a liam. Hliamtuar an tam. Ṭaung ralkap TNLA nih an humhakmi Mawkaw khuapi le Come khuapi ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah tualchungmi pali an nunnak a liam i hliamhma tuarmi zong an tam ngai kong tualchungmi nih an chim. July ni 8 zinglei suimilam 9 tluk ah Mawkaw khuapi nitlaklei hmun i a ummi fimcawnnak sianginn pawngah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in pauzanga bomb lungkhat an thlak ruangah tualchungmi pathum an nunnak a liam i hliamhma tuarmi zong an tam ngai tiah theih a si. Sac ralkap nih pauzanga bomb an thlak ruangah umnak inn pawl an rawk. Cu pinah tualchungmi pathum an nunnak a liam i hliamhma tuarmi zong an tam ngai. Hliamhma tuarmi hna lakah hin a hliamhma fakmi zong an um i atu nakin nunnak liammi an tam deuh kho tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Cu bantuk ṭhiam in July ni 8 zing suimilam 9 tluk ah Shan ramkulh chaklei Come khuapi Kaung khua kalnak lampi cung i a ummi Natala zung ah sac ralkap nih paungzanga bomb lunghnih an thlak ruangah tualchungmi pakhat nunnak a liam i minung pali nih hliamhma an tuar tiah Come hrambun mi bawmchantu phu nih an chim. A luancia June ni 29 zongah khan Come khuapi number 1 sang Pinlong lampi cung i a ummi Kamboza KBZ sianginn pawngah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i pa pakhat le nu pathum tiin an dihlak fonh tualchungmi panga nih hliam an tuar. June 27 le 24 zongah Come khuapi ah raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchungmi panga an nunnak a liam tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.